4v3. Ito, may bading. Ito. Ito. Where? Ikaw. Gago. Gago. So, pag nakita natin sila, fight natin. 4v3 to eh. Ito. Sam. 116 isa. 64. Blue pink. Blue pink. Someone? I'm trying. Low na Edward. Dodge. Someone with me. On me. Oh my god! 1v1. One more. 4v1. Heals? Any heals? Gunshots? There. North. Sa taas. Down. Saan? Ay wait, dito somewhere sa rock. JJ! That is the great. I'm saving this. Oh. Kali naman nito. We can jump now. Tara. Okay. Uy, no. Oh no. Nadulas ako sa karakter ni Koy. Now you know how I feel. No way. Eh, tapos ko na yung mission. Thanks, Ed. Oh, no, that's not nice. Kagi, mali pa yung jump ko. Baka nasa loob. Loob ng bunker. Bukas. Yeah. Palag. Wala tao. Oh, dito. Gago. Dito. You get fucking rolled, bro. Atras. Yeah. Tangin. Dalawa. Gulat ako nandun. Flash na tong nasa taas. Sayang. Ba't Yeah, kasi that's right. pumasok? Wala na shield yun. Wala na shield yung isa. Tara. Let's go. Down isa. Nice. Sa pool. Tago. Crack, give us. Dodge. Nice. Oh my god. Oh my god. Wala akong mga bala nun. Hindi, totoo. Ito sa baba. Sa pool. Sakit nga, gago. Ay, may nagzipline. Nagzipline. Sino yun? Baka. Sakit, 2 hits lang to. Sabi na eh. I was right. Movie na to. Pinegi. Nagda-drugs May nagbabaril. Bumabaril. Tara. Core Sa taas. assemble. Oras mo. Yeah, let's take this ridge. Pag-rotate ng ano. Okay. I have Yes, sir. I have porta bunker. Wait, binaril. Kita ako. Additional cover. Ito sila. Ay, Ito. David Koy. Cover pa naman tayo. Tinapon mo na. Ay, sorry. Ito, kita ko sila. Here. Asan ka, Edward? Di ka na. Gilid lang. Yeah, Hindi lang kita. Ito, sa harap. Ay, magkakatabi lang tayo. Ito. Ayun, sa may gilid dyan. Ready lang. Ayan, game. Get ready ah. Shotgun equip ko. Going. Gilid. Ready, 8. Close ah. Relax. Huwag kayo lumabas masyado. Balik. Cover. May kalaban sa likod. Dagpin mo ko dun. Balik ko. Grabe, Balik, saglit balik, lang balik. ako lumabas. Sa likod natin yan. Ingat sa mga Yeah. Hit tayo guys. Yep. Iba yung nilalaban nila. Pasok porta. Pasok porta. Cora flash. Okay, Nice one. Down. Nasa right na lahat sila. Close natin. No ammo na yung barrel. Shit, wala na akong barrel kahit isa. Close.
Pinost ko yung sa kabila. Taas, taas, taas. Taas. Down na yan. Nice. Isa pa. Nasa kabilang side ng gas station. Pinging next zone. 14 players. 40 health na lang ako. Got this, guys. 14. Sikoy. Tara. 26. Nice one. Holy shit, that comms. Tangina, wala akong ni isang bahala na. Deads na isa. Circle, boy. Yes, Circle. May nag-ano. Tara. May nisasakyan somewhere. Truck na. 27, 40. Koy, dito ka, Koy. Lapit. Okay. Dikit tayong tatlo. Black. Wala na akong bahala. 48. 62. May bunker ka. Wala na. Ito. naubos na. Play cover. Earth bending lang. Zone. I'm dead sa zone. Kaso, Oh shit. isa pa. Nice! Napatay ko sa ilalim. Isa, sa akin. To. Nice! Healing you, Ed. Healing you. Si Josh, may isa si Josh. Yeah. Just survive lang. Res kayo. Yan, Yeah. res na naman. Shit, walang ni isang ano. I need fucking ano. Move. Ito. Kotse. 3v2 guys. 3v2. I flashed. Saan I yan? got flashed. Saan yan? Likod. Ito close sa akin. Door. 5 players. Kotse. Dalawang sa... Yup. I'm dead. I got this, boys. Ito. Pink. Purple. Koy. Ward na naman. Purple. Flash Bakit na, 48. wala akong angle sa kanya. Purple is crack. 4 players. Oh,